Oke, pertama-tama kita siapin dulu alat-alatnya guys. Ini perlengkapan untuk memasang konektor fiber optik. Ini konektor buaya. Konektor. Ini tong buat motong yang birunya fiber optik untuk kelupasnya. Ada yang bolongan. Jadi buat potong kabelnya nih alatnya. Alat potong kabel. Nah kalau ini sama juga motong, semuanya motong. Cuman ini buat motong apa ya namanya? Dalaman kabel. Dalaman kabelnya ini nih. Perlengkapannya sedikit sih. Kayak alkohol buat mersihin dalamnya. Oke, segitu aja perlengkapannya. Ada juga laser. Oh ya, laser. Ini lasernya buat cek tembus apa enggaknya sampai ujung, dari ujung ke ujung. Dan satu lagi alatnya di bawah, OPM, cek redaman. Lalu mas. Oke, Cek redaman. cek redaman guys. Dah, Dan oke, kita mulai cara menyambung. kita potong dulu bro. Ini sampai angka 5 aja biasa standar. Setengah. Potong untuk yang dikit. Tarik nih. Susah. Kembali lagi dari awal. Terus kita bersihkan. Pelan-pelan ini guys, secara hati-hati. Ini bajunya dibuka dulu bro. Potong lagi. Kita potong dulu. Segini saja. Langsung kan putus ini. Tembus. Bersihkan. Kotor. Baju lagi dah. Ganti lagi yang baru bro. Si buaya. Bismillahirrahmanirrahim. Terus tandanya mentok nih, biar sedikit melengkung.
kita kunci dulu yang atasnya ya. Slep, baru yang bawahnya. Setelah itu kita kunci yang ini. Masih dikasih nyambung, kita pasang kepalanya. Oh, kebalik bro. Oh. Kebalik ini. Tes dia gitu. Tes dulu, cek peredamnya itu guys, cek redaman. Sip, mantap, alhamdulillah guys, berhasil alhamdulillah. Oke, segitu aja ya tutorialnya, semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cek redamannya guys. Nah ini kita sambungin dulu ke modem yang barusan tadi putus, sama ininya konektornya udah tersambung ya bro. Terus kita tes nyampe semua gak bandwidthnya. Kita mulai klik. Ini pingnya bagus nih. Ini tarikan dari ujung ke sini sekitar 500 meter dari server ke sini. Nah, ini bagus nih. Sip. Oke. Beres guys ini. Pak Willy. Bos wifi. Arjuna net. Pusat ini guys. Toko Eja.